สลับนะ from the land down to the ocean from the land from China from Mongolia down to Thailand and then to the ocean and then it's winter time in Thailand what kind of monsoon is thatเอาตอบลูกลมอะไรคะ what is it พัดความหนาวเย็นจากจีนจากมองโกเลียลงมาน่ะThe first one is southwest monsoon what is the other one you have only two อีกอันหนึ่งอะไรลูกเมื่อกี้ southwest อันนี้อะไร It's winter time in Thailand winter time in Thailand No what is it Not อะไรคะ North East monsoon Very good eyes Great job Okay eyes So that is northeast monsoon is the winter time in Thailand Okay when does it arrives in Thailand no, I'm talking about southwest monsoon okay the rainy season in Thailand is southwest monsoon when it arrives in Thailand which month January February March April May June July August September October November December okay which month does it arrive in Thailand during เดือนไหนลูกที่จะพูดถึง southwest monsoon southwest na rainy season in Thailand what month is it from เริ่มจากอะไรคะเดือนไหนฝนตกอ่ะบ้านเราฝนตกเดือนไหนอ่ะคิดแค่เนี้ย start with letter M May ถึงไหน May ถึงคือตัวโอค่ะลูกเดือนอะไร October great job okay it arrives in Thailand in May until October how about the northeast monsoon when does it arrive in Thailand when does it arrive in Thailand during what หน้าหนาวเริ่มตอนไหน October okay October too ถึงเดือนไหนหน้าหนาวขึ้นต้นด้วยตัว F February okay great job okay so we have two monsoons right southwest monsoon and northeast monsoon okay southwest monsoon is the rainy season in Thailand it arrives in May to October and then the wind comes from the ocean up to the land and then the northeast monsoon it arrives in Thailand in October to February the wind blows from the land China Thailand down to the ocean okay so that's it เข้าใจไหมคะ Okay sister I want to explain โอเคค่ะ โอเคเด็กๆจำได้ไหมลมมรสุมมีสองลมมรสุมเนาะที่ทำให้มีผลอิทธิพลต่อฤดูกาลของประเทศไทยเราเนาะจริงๆฤดูกาลของประเทศไทยเรามี3ฤดูใช่ไหมลูกแต่ตอนนี้ครูกำลังพูดถึงมูนซูนก็คือลมมรสุมเดี๋ยวสำหรับ Season of Thailand เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังนะคะเอาเรื่องลมมรสุมก่อนนะคะโอเคลมมรสุมนะคะที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเราเลยเนี่ยมี2ประเภทนะคะก็คืออันแรกก็คือ North East Monsoon นะคะก็คือเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครูใหม่เคยบอกแล้วว่าพังเนี้ยมันพัดจาก
อบความหนาวเย็นจากประเทศจีนจากพวกมองโกเลียลงมาใช่ไหมคะพวกนี้เป็นประเทศเมืองหนาวใช่ไหมเมืองหนาวใช่ไหมคะลูกก็จะหอบช่วงนี้มันจะเป็นลมมรสุมที่หอบความหนาวเย็นหอบความชื้นหอบความหนาวเย็นเข้ามานะคะไม่ใช่ความชื้นเนาะความหนาวเย็นเข้ามาทำให้โซนภาคเหนือโซนอีสานนะคะบ้านเราก็จะหนาวกว่านะคะกว่ามันจะพัดผ่านมาถึงภาคใต้เนาะเพราะฉะนั้นภาคใต้ก็เลยไม่มีฤดูหนาวใช่ไหมคะเพราะว่าทะเลล้อมรอบเนาะใช่ไหมมันคือลมเนี่ยมันเกิดจากความต่างของสองพื้นที่ก็คือน้ำกับดินเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันค่ะหลักการเดียวกันเลยนะคะโอเคอีกอันนึงก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่า South West Monsoon นะคะ South West Monsoon นะคะเคยบอกแล้วว่าทริคการจำง่ายๆก็คือลมทิศทางนี้จะหอบน้ำหอบความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรต่างๆนะคะแล้วก็เป็นพวกอ่าวไทยอันดามันพวกนี้หอบความชื้นพวกนี้ขึ้นมาบนบกเราใช่ไหมคะจึงเกิดเป็นฤดูฝนใช่ไหมหอบความชื้นหอบน้ำขึ้นมานะคะบนพื้นแผ่นดินเราก็กลายเป็นฤดูฝนเพราะฉะนั้นนะคะช่วงระยะเวลาของฤดูกาลพวกนี้หนูคุ้นชินอยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นตอนเนี้ยเราได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมทางไหนคะเนี่ยตอนเนี้ยเดือนเนี้ยค่ะฝนตกมากๆเลยได้รับอิทธิพลของลมมรสุมอะไรคะลูกใครตอบได้ตอนนี้ค่ะตอนนี้นาวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะมี2เฉียงนะคะมีตะวันออกเฉียงเหนือพูดถึงเหนือคือหนาวตะวันออกเฉียงเหนือพูดถึงเหนือคือหนาวจำนะคะถ้าพูดถึงตะวันตกเฉียงใต้มีฝนตกชุกนะใต้มีฝนตกชุกเนาะนะคะเพราะฉะนั้นจำแค่นี้พอนะคะเหนือคือหนาวใต้คือฝนนั่นเองนะคะก็มีแค่ North East กับ South West นะคะ North East นะคะก็หนาว South West ก็ฝนตกเยอะนะคะโอเคไหมเคลียร์นะคะเคลียร์นะลูกมีอะไรถามนะคะเพราะว่าวันนี้the next topic is about greenhouse effect นะคะก็คือเรื่องต่อไปที่ sister จะพูดถึงก็คือ greenhouse effect โอเค sister Okay, it's my turn again. Okay, here we go. Okay, are you ready? Are you ready, guys? Are you ready? yes Okay, very nice. Yes, you are ready. Okay, so now our topic is about greenhouse effect. Okay, so this is about greenhouse effect. Okay. Okay, the greenhouse effect. What is greenhouse effect, Lou? What comes into your mind if you hear the word greenhouse effect? Greenhouse. Green is sikiao, right? And house is ban sikiao, right? Greenhouse effect. Okay, so what is it? So we have here vocabulary. Okay, you can read with me. Okay, you can repeat after me. Okay, so we have 5 vocabularies. Okay, number 1 is greenhouse effect. Put the look. Greenhouse effect. Greenhouse effect. Okay, na remember na jam do I look na because I have questions for you after this na. Greenhouse effect, global warming. Number 2, global warming. Okay. Number 3, atmosphere. พูดตามเลยลูก Okay. Next, greenhouse gases. Greenhouse gases. Okay. Next is greenhouse. Okay. Again. Number 1, what is it? Greenhouse effect. Greenhouse effect. Good. Global warming. Global warming. Yes. Atmosphere.
Atmosphere. Greenhouse gases. Greenhouse gases. Greenhouse. Greenhouse. Okay, so we have, I put some Thai in there so you can read by yourselves, okay? And what is greenhouse effect? What is it? Well, CQ, right? No. Warming, it is warming of the earth and the air above it. It's the warming of the earth and the air above it. Okay, that is greenhouse effect. So a greenhouse, this is a greenhouse, yeah? A greenhouse is an enclosed structure made of plastic or glass. It is made of plastic or glass. And when do we use this? When do we use greenhouse? So we use the greenhouse to... ขอไส้กรอกกินนะ Sorry? เด็กๆปิดไมค์ด้วยนะคะฟังทีเชอร์นะลูกเนาะ Okay, so when do we use greenhouse? Okay, it used to grow crops, flowers, or plants, like what you see in the picture, right? Plants. I guess this is lettuce, right? Next is the greenhouse traps the sun's energy inside, put inside to keep the plants warm. Okay, like this. Look at the sun's energy goes in the greenhouse, and then the greenhouse, get it, traps to keep the plants warm, right? Can you see? The sun's energy goes in, and then the greenhouse trap, get the sun's energy for the plants to use. Okay. Next is this one. So the same effect is produced in our planet. So like this. So we have the sun, and then this is the earth, right? The earth gets sunshine from the sun heat from the sun. Okay, we get heat from the sun. Okay, the earth is surrounded by jacket of gases. Okay, surrounded by jacket of gases called atmosphere. So this is the atmosphere. Look, atmosphere, this, you know, this one, the round one. So this is the atmosphere. And then this place where the greenhouse gases are. Okay, so you can, the green gases are in there. So next is this one. Okay. So look at this. Okay. The earth is getting some sun rays from the sun. So during the day, the sun shines and warms the earth, right? Can you see the sun? Warms up the earth, right? It gives warmth to the earth. That is during daytime. But during nighttime, earth cools down. It cools down. And then when it cools down, it sending back the heat into the air. Okay, like, okay, thank you. We need to bring you back. Okay, the earth bring back the sunlight, the sunshine to the air. And then the greenhouse gases in the air will trap some of this heat. They will get some of this heat, right? Making the earth to stay warm. So the earth needs these gases. If there were no greenhouse gases, very hot during the day and very cold during the night, if there is no greenhouse gases. So we really need these greenhouse gases in
a minimal in balance. It should be balanced because if it is too much greenhouse gases will result to global warming. Okay, global warming. Everything in the earth is very, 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 very hot. Okay. So what are greenhouse gases and where do they from? Okay, what are these gases? Is it the one that we put in our motorcycle? Is it, and where do they from? Okay, they are from nature. Example, water vapor, decay of living things. So decay is like, example, your animals like dead and then it like decomposed, rotten like that. So these gases, the gas go into the air as well to trap heat. So that is the purpose of greenhouse gases. They trap some heat to be used by us in the earth. Okay, next is this. So we have these 4 examples of greenhouse gases. There are more, but I just put 4, okay? So number 1 is water vapor, H2O, methane, CH4, carbon dioxide, CO2, and nitrous oxide, N2O. Okay, so these are some examples of greenhouse gases. Okay, greenhouse gases traps some heat from the sun to be used by us or to be used by the earth. Okay, that's it. That's their rule in the planet. Okay, next. But some human activities are changing Earth's natural greenhouse effect. They are changing. Maybe that's too much. They contribute much in the atmosphere. So like burning fossil fuel like coal and oil releases more carbon dioxide into our atmosphere. Look at this smoke, right? This smoke is carbon dioxide. Can you imagine how much it will go in the atmosphere? That's too much. Too much, I told you too much is not good for us, okay? It will just harm us, harm people and every living things on earth. Okay, next is growing too many animals give up too much methane. Or maybe you can see like poultry, piggery, a lot of animals in there. So it's not really good because they release gas like methane into the atmosphere. If it's too much, it's also not good. Next one is the refrigerators, Tonyan, that use CFCs give off too much chlorofluorocarbon. So it's not also good. Too much of this is not good to our earth. Okay, next is nitrogen fertilizers give up too much nitrous oxide. Okay, if you have a big farm of cassava, farm of fruits, and then you put a lot of fertilizers in there, so it's not good for the environment as well because it contributes a lot of nitrous oxide. Okay, too much, not good. Next is air conditioners that use HFC give up too much hydrofluorocarbon. Okay, do you have air condition at home? So if it is too much, it will give too much hydrofluorocarbon. Okay, next. Okay, I told you earlier, if there are too much greenhouse gases in the air, a lot of water vapor, a lot of methane, a lot of carbon dioxide, a lot of nitrous oxide in the air, a lot. What will happen? It will result to global warming.
It will trap too much heat. So a lot of them, right, in the atmosphere, they are a lot in the atmosphere. They will just get the heat, get, and then put in the earth. Put in the earth, put in the earth. So what will happen? This will also change the life of living things and the environment. Look at this. Look at the earth. It is running because it's very hot. Oh my God, help me, help me. Help me, please, help me. All right, it's very hot. Okay, it's like so hot. Global warming. Okay, so what is the result of global warming into some other living things, like some animals living in like pole, North Pole or something like that, melting polar ice caps, right? Do you know some animals living in the polar? Do you know some animals? So we have penguins, we have polar bear, right? They live in very cold places. And if this ice melts down, so where do they live? Nowhere to go. So what's gonna happen to them? They will die because no place to live in. Okay, they will lose their homes. No home, no food, so they will die. Okay, move on. Plants will die because of less rainfall. Okay, global warming also contributes like this one. If there is no water, plants will die because of less rainfall. No rainfall. Look at the picture. And then other one, the life of animals will be harmed and some might die. Why? Because there's no food to eat, there's no water to drink, so they will die. So how can we save our earth? What can you do to save our planet? Do you have in your mind how can you help the planet? Oh, let's save our Mother Earth. We have nowhere to go. But how can you help? Okay, so we have here some examples. Okay, so like this, our earth is on fire. It needs to be fixed. We need to help. We need to do something, right? We need to help our earth. But how can we help? Okay, we can help through use vehicles that do not use fuels, like bicycles, right? To reduce carbon dioxide sent into the air. Instead of, okay, if your house is near 7-Eleven, Loras, Macro, or so just walk in there or use your bicycle so you can have also a good exercise and you can have a healthy body, strong body. Okay, next is do not burn grass or trees. Why? This reduces carbon dioxide and keeps plants that take in carbon dioxide. We all know that if we have lots of trees around us, we can have a good air. That is oxygen. Oxygen, we need oxygen to breathe, right? But we don't use carbon dioxide. We're gonna die if we have carbon dioxide, but we're gonna live if we have oxygen. And the trees releases and the trees release oxygen, so it's good for us. Okay, so next is plant more trees and do not cut the forest. Trees take in the stored carbon dioxide, so they absorb the carbon dioxide, so it's good, right? So we need to plant more trees. Okay. Next is turn off devices after use. Okay, if you don't use your fan, turn it off. If you don't use your light,
turn it off. If you don't use your laptop or your computers, turn it off. You help the earth. Okay? Next is the 3 R's. Recycle, reuse, and reduce. We always keep this in mind. If we go to 7-Eleven, if we buy something like a bottle of Coke, you just drink the Coke and then the bottle, keep it and recycle it. Then reduce. Reuse. Okay? Next is save water. We all know that life is impossible without water. We cannot survive. We cannot live without water. Okay? Next is save animals. Most animals are being killed for their fur, for their skin. They kill because of their skin, especially in the cold areas, in the cold countries, they make it as their fur coat. So they killed animals. And then the next one is ban use of plastic bags. Why do we have to stop using plastic bags? Because plastic kills nearly 2 million of birds, whales, turtles every year. It's not 2, it's not 200, it's not 2,000, it's not 200,000, but 2 million. That's too much animals. Because these plastics choke or get tangled, which led to internal infections. Okay? So stop using plastics to save these animals. Okay? We can use like some bags, recyclable bags, so we can use it every time we go to the market. We just bring it and then put our stuff in. Okay, so the last one is recycling of glass, because it is lifetime to decompose. It means lifetime. It is forever. We cannot decompose this one. We cannot. So we need to recycle the glass to be used up again. Okay? Any questions? Okay, sister, it's your turn. มีคำถามไหมลูกถามทีเชอร์ได้นะมีคำถามไหมคะมีคำถามไหมลูกไม่มี Okay, any questions? ไม่มีคำถามเลยเหรอ Okay, if you don't have a question, I will ask you a question. Okay, can you give me some examples of greenhouse gases? Okay, what are some examples of greenhouse gases? Come on. Greenhouse gases. มีอะไรบ้างลูก gases มีแก๊สอะไรบ้างคะนะจำได้ไหม คาร์บอนไดออกไซด์ครู carbon dioxide Oh, yes, carbon dioxide. Yes. What else? มีอะไรอีกที่จำได้ Carbon dioxide. What else? What else? มีอีกเยอะเลยอะไรดี I presented only 4, but a lot. Ozone. We have อ also อกซิ ozone. เจนได้ไหม ออกซิเจนไม่ No, oxygen. We need oxygen. That is not. ออกซิเจน good These are the actually this greenhouse gas is also good, right? But if it's too much, then it's not good. We need this greenhouse gases to make us warm in this planet, right? Not too cold or not too hot because of this greenhouse gases. เนาะโอเคที่จะถามเนาะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะแก๊สเนี่ยที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกหรือว่าเกิดเป็นภาวะโลกร้อนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเยอะนะคะแต่หลักๆเนี่ยหลักๆเลยนะลูกหลักๆก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเด็กๆค่ะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะเห็นไหมคะตัว C ตัว O แล้วตัว2เนี่ยห้อยอยู่ข้างล่างนะคะเขียนให้ถูกก็คือ CO2 นะคะก็คือ CO แล้วห้อย2ข้างล่างเนาะเวลาหนู copy เวลาหนูเขียนให้ถูกนะลูกนะเนาะเพราะตัวนี้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนนะคะ2ตัวเนี่ยรวมกันนะคะกลายเป็นแก๊สคาร์บอนได
ออกไซด์เนาะมีอะไรอีกมีเทนนะคะพวกแก๊สมีเทนเกิดจากการหมักหมมสะสมคือเกิดเป็นแก๊สมีเทนเกิดขึ้นนะคะเช่นพวกมูลสัตว์ต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะสะสมแล้วกลายเป็นสลายกลายเป็นมีเกิดแก๊สมีเทนขึ้นเกิดการทับถมเกิดเป็นแก๊สมีเทนนะคะคำว่าแก๊สมีเทนคือตัวย่อก็มีตัว C ตัว H แล้วก็ตัวเลข4ห้อยอยู่ข้างล่างนะคะเนาะเดี๋ยวครูจะพิมพ์จะแชร์อันที่มันเป็นสูตรที่ถูกต้องหนูจะได้จำแบบถูกนะคะโอเคนะคะมีพวกไอน้ำใช่ไหมไอน้ำก็คือ H2O นะคะเลข2เนี่ยห้อยอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะคะเด็กๆน่าจะเคยเห็นเนาะ H2O นะคะ2ห้อยอยู่ข้างล่างและไนตรัสออกไซด์นะคะก็คือ N ห้อย2แล้วก็ตัว O นะคะพวกนี้นะคะแล้วก็จะมีพวก CFC นะคะ CFC เกิดจากอะไรพวกเครื่องสาร CFC เป็นตัวช่วยนะคะสร้างตัวทำความเย็นอะนะคะเวลาหนูใช้ตู้เย็นแอร์นะคะต่างๆเนี่ยพวกนี้สาร CFC จะต้องใช้เวลาสาร CFC เนี่ยเป็นตัวที่ระเหยเร็วมากเวลามันระเหยมันวิ่งขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศได้เร็วมากและเป็นตัวที่ช่วยให้ก่อเกิดภาวะเรือนกระจกครูใหม่เท้าความให้ฟังก่อนว่าคำว่า green กับ house เนี่ย greenhouse effect เนี่ยนะคะเป็นผลกระทบที่เกิดจากภาวะเรือนกระจกใช่ไหมคะทีนี้คำว่า green เนี่ยมันสีเขียวใช่ไหมลูกคำว่า house ก็คือบ้านใช่ไหมก็คือบ้านสีเขียวมันไม่คำมันดูไม่เลวร้ายใช่ไหมคำมันดูแบบมันดูดีมันคือดีนะคะลูก greenhouse effect มันเป็นสิ่งที่มันดีนะมันเป็นสิ่งที่ช่วยโลกของเราทำให้โลกของเราเนี่ยมีความอบอุ่นแล้วก็อุณหภูมิของโลกเราเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปเช่นพวกนี้นะคะให้นึกถึงบ้านเราไม่ค่อยมีให้นึกถึงประเทศเมืองหนาวประเทศเมืองหนาวเนาะประเทศเมืองหนาวเนี่ยเขาจะปลูกพืชอะไรอย่างเงี้ยยากใช่ไหมเพราะมันหนาวลูกมันหนาวเย็นนะคะแล้วก็มีหิมะตกด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะสร้างเฮาส์นะคะก็คือสร้างบ้านขึ้นมาบ้านที่เขาจะปลูกต้นไม้ข้างในได้นะคะเป็นบ้านต้นไม้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นบ้านที่ต้นไม้สูงนะเป็นบ้านไว้สำหรับปลูกต้นไม้อยู่ข้างในเนาะทีนี้เขาก็ทำเป็นแบบบ้านจากกระจกหรือไม่ก็เป็นแผ่นพลาสติกใหญ่ๆเนาะทำเป็นบ้านขึ้นมาแล้วก็มีประตูปิดเพื่ออะไรเพื่อกักเก็บความอบอุ่นไว้ข้างในให้พืชของเราสามารถโตขึ้นได้เนาะเพราะข้างนอกมันหนาวไงลูกมันก็ต้องสร้างบ้านเอาไว้ให้ต้นไม้โตข้างในนะคะทีนี้แดดส่งมาปุ๊บเนี่ยความร้อนมันจะถูกสะสมไว้ในบ้านสะสมไว้นะคะมันจะออกไปในส่วนน้อยแล้วมันจะอยู่กักเด้งความร้อนอยู่ข้างในนะคะทำให้พืชต่างๆเนี่ยเจริญเติบโตได้เขาเลยเรียกว่า greenhouse ก็คือบ้านสีเขียวสำหรับต้นไม้เจริญเติบโตแต่มันมีคำว่า effect ลูก effect ก็คือผลกระทบครูใหม่บอกแล้วว่าถ้ามันมีน้อยพวกแก๊สพวกนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นมีเทนคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าไนตรัสออกไซด์พวกนี้มีน้อยมีความเป็นสมดุลบาลานซ์ถ้ามันมีแบบบาลานซ์มันมีแบบสมดุลมันก็โอเคมันดีมากๆนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีชั้นบรรยากาศหรือว่าพวกนี้มีแก๊สพวกนี้อยู่เนี่ยเวลากลางวันเนี่ยร้อนที่สุดร้อนตับแตกเลยนะคะเวลากลางคืนก็หนาวที่สุดหนาวจนอยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวภาวะเรือนกระจกตัวนี้หรือ greenhouse effect ตัวนี้มันมีดีกับมีไม่ดีนะคะถ้ามันไม่ดีมันมีแก๊สพวกนี้มากเกินไปเขาจะเรียกว่า global warming ก็คือภาวะโลกร้อนแต่ถ้ามันมีแบบสมดุลมันเป็นสิ่งที่ทำให้โลกของเราอุณหภูมิโลกของเราไม่เปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปสิ่งนี้แหละที่ทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกของเราอยู่ได้มันอยู่รอดได้เพราะว่าอุณหภูมิไม่เปลี่ยนไปเร็วกลางวันก็ไม่ร้อนเกินนะคะไม่ร้อนจนตับแตกเนาะกลางคืนก็ไม่หนาวเย็นเกินเพราะยังมีความอบอุ่นที่ความร้อนที่มันสะสมอยู่ภายในโลกที่มันกักเก็บเอาไว้อยู่เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีครูใหม่บอกแล้วว่าถ้ามันมีในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะมันก็ดี very good นะคะแต่เมื่อไหร่มันมีเยอะถามว่าทุกวันนี้เยอะไหมโรงงานก่อเยอะบ้านใครก็มีแอร์บ้านใครก็มีรถยนต์บ้านใครก็มีพวกเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเมื่อมีสิ่งอำนวยความสะดวกแน่นอนค่ะพิษภัยก็ย่อมมาตามมาด้วยนะคะแก๊สพวกนี้ก็จะไปไหนล่ะลูกมันจะไปไหนได้ไงมันก็จะสะสมไว้ในโลกของเราใช่ไหมคะทีนี้มันก็เยอะขึ้นไหมลูก
มันก็เยอะขึ้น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 จนกลายเป็น global warming กลายเป็นภาวะโลกร้อนทุกวันนี้โลกร้อนมากนะคะอุณหภูมิของโลกเราสูงขึ้นเฉลี่ยคือสูงขึ้นตลอดไม่มีดรอปลงเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดจากแก๊สพวกโรงงานพวกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนทุกภาคส่วนเลยลูกจะมาช่วยกันรณรงค์นะคะลดอะไรบ้างนะคะลดพลาสติกลดการใช้พลาสติกลดการใช้พลังงานนะคะก็คืออย่างเช่นไปเซเว่นอีเลฟเว่นไม่มีถุงพลาสติกให้เราต้องเอาถุงผ้าไปใช่ไหมซื้อของก็ใส่ถุงผ้าไปถ้าไม่มีก็ต้องซื้อในราคาสูงคนก็เสียดายเงินก็มีซื้อนะคะการที่เขาขายแพงเพราะว่าไม่อยากให้คุณซื้อนะคะว่าเป็นการลดภาวะโลกร้อนลดพลาสติกที่เชื่อบอกว่ามีสัตว์มีสิ่งมีชีวิตตายเยอะไม่ว่าจะเป็นนกไม่ว่าจะเป็นเต่าทะเลสิ่งมีชีวิตในทะเลนะคะเวลาหนูใช้พลาสติกเสร็จแล้วหนูก็เคลื่องทิ้งไปเลยนะคะเคลื่องทิ้งลงน้ำเคลื่องทิ้งลงแบบทุกที่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมที่มันไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะคะอันนั้นเรียกว่าเราไม่เห็นแก่สิ่งแวดล้อมเลยนะคะพอทิ้งไปปุ๊บสิ่งมีชีวิตในทะเลเนี่ยหรือในน้ำมันไม่รู้หรอกลูกมันมามันก็พันคอใช่ไหมบางตัวก็กินใช่ปะบางตัวก็กินเข้าไปใช่ไหมบางตัวก็มาพันคอจนมันตายนะคะเพราะฉะนั้นมันทำให้เสียสมดุลไปเพราะฉะนั้นเราสามารถช่วยโลกของเราได้ช่วยได้นะคะในครั้งหน้านะคะครูใหม่จะให้พวกหนูเตรียมกระดาษ A4 ฟังนะเตรียมกระดาษ A4 นะคะหรือใครไม่มีกระดาษ A4 สามารถใช้สมุดก็ได้เดี๋ยวครูจะให้เธอเนี่ยให้พวกหนูเนี่ยดีไซน์เลยว่าเราจะ save the earth ยังไงนะคะเดี๋ยวทีเชอร์ครูใหม่จะสอนว่าวิธีการ save the earth เนี่ยมันมีหลายช่องทางหลายวิธีมากๆเดี๋ยวครูจะให้พวกหนูเนี่ยนะคะออกแบบเองว่าเราเนี่ยจะช่วยลดโลกร้อนอย่างไรนะคะอาจจะมีการประดิษฐ์ให้ออกแบบเสร็จแล้วก็ให้ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะอาจจะเอาของแบบมา reuse มา recycle reuse เอาของที่มันใช้แล้วเอามาประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ทำให้ขยะมันลดลงแล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์มากขึ้นเพราะฉะนั้นพวกหนูคิดไว้ได้เลยนะคะคิดไว้ได้เลยแบบว่าจะทำอะไรดีนะคะอันนี้เป็นโปรเจกต์อันใหม่ของเราที่เราจะออกแบบและทำกันนะคะเราจะใช้สิ่งที่ใกล้ตัวเราสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เป็นขยะใกล้ตัวเราที่เรามีอยู่และเราสามารถทำให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะโอเคใครมีคำถามไหมลูกมีคำถามไหมคะมีคำถามไหมลูกถามครูใหม่ได้นะเนาะจริงๆแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวจะแก้ไขให้ครูใหม่กำลังพะวงว่าพวกสูตรเคมีต่างๆเนี่ยมันต้องห้อยนะคะห้อยเลขอยู่ข้างล่างเดี๋ยวครูใหม่จะส่งให้ในกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะว่าจริงๆแล้วมันลักษณะมันเป็นยังไงเวลาหนู copy ใส่ลงไปเขียนให้ถูกนะคะก็คือเวลาทำ powerpoint มันอาจจะแบบห้อยยากนะคะตัวห้อยมันมีความจำกัดของการทำ powerpoint เนาะหนูเข้าใจใช่ไหมลูกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะส่งอันที่ถูกต้องให้นะคะโอเคมีคำถามไหมคะครูถามทุกกลุ่มเลยทุกกลุ่มจะไม่มีคำถามให้ครูเลยเพราะบอกว่าเคลียร์มากๆเลยมีคำถามไหมลูกถามได้นะถามได้นะคะไม่มีเลยเหรอไม่มีคำถามเลยเหรอไอซ์เธอไม่มีคำถามเลยเหรอฮะไม่มีค่ะ เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามา Save the Earth กันนะคะว่าเราจะมีหนทางแปลงขยะให้เป็นสิ่งมีประโยชน์ได้ยังไงนะคะซึ่งครั้งหน้าในครูใหม่มีตัวอย่างเยอะมากคือสวยๆคือหลายๆอย่างเยอะมากให้หนูออกแบบดีไซน์ในชั่วโมงนี่แหละเดี๋ยวเราจะลองคิดมาก่อนก็ได้แล้วเรามาออกแบบในชั่วโมงนี่แหละแล้วเดี๋ยวเราก็สั่งงานพวกหนูไปลองทำดูสินะคะเป็นกิจกรรมครอบครัวด้วยเนาะโอเคถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวครูใหม่จะเช็คชื่อนะคะก่อนที่จะเช็คชื่อเนาะเดี๋ยวให้ say goodbye teacher Roda ก่อนเพราะว่าวันนี้ teacher Roda สอนทั้งวันเลยนะคะ all time all day you teach Okay, bye bye. Sister, next tomorrow. Oh, tomorrow it's about effects of monsoon, right? Save the earth first save the earth how to I show everything to the students student design the save how to save What should the I do? earth I prepare some questions.
you show a thing of the save the earth from the reuse. This one example to black from clothes. Just And show, save the teacher, earth. just show. I don't make it. Picture. I Okay, just I have this one. okay. And then maybe I prepare some questions for the students regarding this topic. Oh, yes, okay. Yeah, I make. So monsoon, teacher, effects of monsoon is next week. Yes. Effect of monsoon in the Friday. Friday. Yes. Okay. Okay. Okay, goodbye. Goodbye, Get student. ready for my Bye. questions tomorrow. I have a lot of Bye. questions tomorrow. พรุ่งนี้ทีเชอร์มีคำถามนะพรุ่งนี้ทีเชอร์มีคำถามทีเชอร์ไป Gases, greenhouse gases, nah? What is greenhouse effect? Nah, look. Tomorrow I got maybe 10 questions. โอเค Time, Good Nene. time Okay, Bye-bye, bye-bye, sis. sister. Okay.